Hola, hola, raíces del cielo. Pues yo quería pasar por aquí, aunque sea así impromptu, rapidito para darles las gracias porque llegamos a los 1000 suscriptores. ¡Yay! Llegamos y ya sé que para el algoritmo 1000 puede parecer muy poquito y casi una migaja digital flotando en el océano de YouTube, pero para mí no lo es. Para mí no lo es. Para mí 1000 son personas, 1000 presencias, 1000 almas, 1000 decisiones de quedarse, 1000 gestos de atención en un mundo donde todo compite por tu atención, por distraernos y mantenernos entretenidos. Gracias por la entereza. Gracias por la presencia, por acompañar a una comunidad que apenas comienza a echar raíz. Que hayan llegado hasta aquí conmigo es profundamente significativo. Yo siempre he dicho que prefiero la calidad sobre la cantidad y sé que para mi contenido muchas veces es profundo, es largo para los estándares de YouTube y también es más contemplativo, más simbólico, más de sentarse con el alma, ¿no? Y no solo pasar el dedo, ¿no?, por la pantalla, y por eso valoro muchísimo tanto que estén aquí. Y valoro sus comentarios, valoro lo que me devuelven, valoro lo que me cuentan, lo que aprenden, lo que me dicen, cómo se sienten nutridos, reflejados, cómo se sienten acompañados. Y eso para mí no es un dato de analytics, no es un dato de análisis, no es un dato más, no es un número más. Eso es una comunidad viva. Así que mi deseo es seguir construyendo un espacio para personas que estén dispuestas a despertar su alma, mientras su psiqui está despertando con honestidad, ¿verdad? Y caminar sobre la tierra con mucha más soberanía también. Quiero decirles algo con mucha honestidad. Todavía no sabemos exactamente por dónde se nos abre el camino con YouTube. No tengo la pelea ganada y tampoco voy a fingir que todo está resuelto, porque Plutón me mira de lado y me dice, ¿segura? Pero bueno, aquí seguimos como astróloga. Yo sé que sé reconocer que Plutón está haciendo su trabajo conmigo y me tocó directo, me tocó remodelación, me tocó reestructuración, una remodelación profunda de esas donde uno ni siquiera cree que van a pintar una pared y de pronto aparece el contratista del inframundo tumbando media casa. Pero yo estoy colaborando, vamos a decirlo así. Yo estoy colaborando, yo estoy escuchando el proceso que me toca, estoy buscando nuevas formas, nuevas rutas, nuevas maneras de sostener este espacio y de seguir caminando con ustedes. Porque Cielos y Raíces no es solo un canal, es una comunidad en construcción. Y aunque el algoritmo haga sus cosas raras de criatura mitológica mal alimentada como un mostrico, yo sigo creyendo en que lo que estamos haciendo y lo que estamos creciendo debe permanecer y debería hacerles un cake virtual a todos, prenderles una velita digital, repartir pedacitos de Wi-Fi, ¿no?, de cake a través del Wi-Fi. Y porque esto merece una celebración, verdaderamente merece una celebración. 1000 puede parecer muy poquito para el algoritmo, pero no para mí. Para mí son 1000 almas reunidas alrededor de esta fogata cósmica. Y nuevamente, gracias por estos primeros 1000. Yo sé que esto
Yo sé que esto apenas comienza. Todavía no tengo todo el mapa, pero bueno, como buena caminante lo vamos a ir develando paso a paso. Vamos a ir develando paso a paso. Y como siempre les digo, que el cielo te inspire, las raíces te sostengan siempre. Que la raíz nos sostenga, raíces del cielo. Chao. Felicidades a todos, porque esto es una comunidad. Chao. Bye bye. No pensaba cortar el quesito de verdad, pero mis sobrinos me convencieron. Ustedes saben, ¿no? Querían chocolate. So, bueno, aproveché la ocasión. Aproveché la ocasión para cortar el quesito. Nina, I did it! You did it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. No, no. No salgas ahí en la foto. En el video. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, cielos y raíces. Happy birthday to you. 1002 pedacitos. 1000, uno para cada uno de ustedes. Uno extra para Tony Maya, que nos completó el número, nos redondeó los 1000. Y uno para mí también. Gracias. Chao. Pero ¿cuántos videos